akariro kuri micro principal canke micro ya mbere nitwa Olivier Irakoze tugiye kuba tunabana kuva no mpango kugeza igihe cy'isaha zitandatu ariko ndi kumwe n'abagenzi njana tugiye kuba tunabana kuva no mpango kugeza igihe cy'isaha zitandatu muri byinshi twashoboye kuba tunabategurira tuza kuba tunahera ku mugabane wa Afrika tunasozera ku mugabane wa Burayi. Ku mugabane wa Afrika turaza kuba tunahera mu higanwa ry'igihugu ca Tanzania ni muri NBC Premier League ubona ko bari bateye kuri journée yabo ya 20 equipe ya Yanga ku munsi w'ejo birahira equipe yihefu tindo kimwe ku busa n'inyariga mu rukino rw'ibanze equipe yihefu bari baje kuba banirahira equipe Yanga Africans navyo turaza kuba tunabigaruka ko kuri uno munsi equipe ya Sangiza Big Stars baza kuba bari kubona equipe ya Kagera Sugar tuza kuba tunabigaruka ko tugaruke no kuzindi nkino zitegekanijwe kuri uno munsi ndetse no ku munsi w'ejo. Turaza guca muri shane ku munsi w'ejo equipe ya Mali ndetse n'igihugu ca Angola bagiye kuba banavana n'ibitsindo bitatu ku bindi ndetse igihugu ca Cameroon birahira igihugu ca Congo Brazzaville ku butsindo kimwe ku busa navyo turaza kuba tunabigaruka ko tuce no kuzindi nkino ziteganijwe kuri uno munsi ndetse no ku munsi w'ejo. Tuza kuba tunaca mu gihugu cy'u Rwanda sayari equipe ya Musanze bamaze kuba banamenyesha ko bagiye kuba bakinisha bamwe mu bakinyi bagera kuri batatu sayari officiel bamaze kuba banabasinyisha navyo turaza kuba tunabigaruka ko turaza kuva nga dusimbire ku mugabane wa Buraya ku munsi w'ejo urukino rwa nyuma rwa journée 17 equipe ya Cadix bariko banganya igitsindo kimwe ku kwina equipe ya RC bobo kuri no munsi bari mu kibanza cabo ca nyuma navyo turaza kuba tunabigaruka ko muri Serie A Calcio equipe ya Impoli bariko baratsinda equipe ya Sampdoria Dogene kimwe ku busa navyo turaja kuba tunabigaruka ko turaja guca muri Copa del Rey kuri no munsi ari nkino zitegekanijwe ndetse no ku munsi w'ejo hari nkino abona ko equipe ya Real Sociedad bobo baraja kuba bamanuka neza cyane equipe ya Real Majorque n'izindi nkino zitegekanijwe navyo turaja kuba tunabigaruka ko muri Copa Italia turaza kuba tunabigaruka ko equipe ya Napoli kuri no munsi bafite urukino na equipe ya Cremonese izindi nkino ni ku munsi w'ejo derby meze neza mu gisagara ca Milano equipe ya Mira AC bazoba bari kumwe na equipe Inter Milan navyo turaja kuba tunabigaruka ko turaza guca mu gihugu cy'Ubwongereza muri FA Cup equipe ya Wolverhampton Wanderers na equipe ya Liverpool kuri uno munsi baraza kuba bari kumwe amasoko ya nimwe ku munsi w'ejo Leeds United na Cardiff bazoba bari kumwe turaza kuba tunagaruka no kuzindi nkino nyinshi zitegekanijwe. Turaza guca kwa makuru ariko aravuga inyuma y'ibibuga tayari equipe ya Nottingham Forest amaze kuba banasinyisha umwe mu basore yamuka mu gihugu ca Brazil yavuye muri equipe ya Palmeiras mbe ninde navyo turaza kuba tunabigaruka ko equipe ya Arsenal bariko barifuza kizigenza equipe ya West Ham uwo bita Memphis Depay wa equipe ya FC Barcelona ariko arifuzwa n'imwe mu migwi igera kuri ibiri harimo equipe ya Inter Milan yo mu gihugu cy'Ubutaliyano navyo turaja kuba tunabigaruka ko uwo bita Hervé Renard none umumenyereza wa kera w'igihugu nserukira wa equipe nserukira igihugu ya Zambia Cote d'Ivoire igihugu ca Maroc ndetse na Arabia Saoudite unizina giwe riko riravugwa muri Ligue A Iberique mu gihugu cy'Ubufaransa navyo turaja kuba tunabigaruka ko equipe ya Newcastle United bariko barifuza abasore bagera kuri batatu ba equipe ya Chelsea no kubwira ko harimo bita Ruben Loftus-Cheek ndetse n'abandi bagiye batandukanye navyo turaja kuba tunabigaruka ko umusore myugariro wa equipe ya Arsenal azi ku izina rya William Saliba no musore yagize icyo avuga kuri kazoza kiwe muri equipe ya Arsenal. Muri equipe ya Fiorentina bamaze kuba banugara imiryango kuwo bita Sofiane Amrabat none umukinnyi kina hagati muri equipe nserukira igihugu ya Maroc umusaza azi ku izina rya Creper Roran Rima Ferreiro yamenyekanye ku izina rya Pepe mwaramumenye muri equipe ya Real Madrid kuri uno musakina ya equipe ya FC Porto uno mugabo ngo gikuba nongereza amasezerano muri equipe ya FC Porto azomugeza mu mwaka wa 2025 abona amasezerano agiye azoshobora kuba narangira uno mugabo afise imyaka igera kuri 42 yose navyo turaza kuba tunabigaruka ko kanyani kadukundira turaza kuba tunaca muri NBA muri leta zunze ubumwe za Amerika birumvikana neza ko ari umupira w'amaboko turaza kuba tunagaruka mu byavuye mu nkino zaziteganije ku munsi w'ejo birumvikana nkuko nari nabibabwiye kuri micro ya mbere canke micro principal bitwa Olivier Irakoze kai Havez Pause Ruiz Ruvayanga ko ndi kumwe n'abagenzanje hano tugiye kuba tunabana kino kiringo cy'amasaha agera kuri 3 yose tubayagira byinshi bigiye bitandukanye nkuko wavyumvise mu ntangamara turaza kuba tunahera ku mugabane wa Afrika tunasozera ku mugabane wa Burayi. Reka nakire bagenzanje tugiye kuba tunabana reka mere ku ruhande rwanje rw'ibubafu nakire mugenzanje
tugiye kuba tunabana kino kiringo c'amasagira kuri 3 Vivi yaterenda kuramutse nogera ndaguha nikaze muri buno bwami bwa 94 n'ibice urakoze Olivier kumikaze mu bwami bwa Blackfm ndamutse abagiye batwumviriza nkuko ubwira bivuga umunsi ubona uko ari special zo guhera ku mugabane wa Afrika amatura twerekeze ku mugabane wa Buraya tubabwira ati rero tubatumirire baze bafata agatebe twicare kuko ubona ko tugiye tubategurira vyinshi bigiye bitandukanye uko bagira bivuga hama ndamutse ambassadeur n'amambassadrice bose ubona yuko bagenda bumviriza isamiriza Blackfm batweka ko tuba turi kumwe tugatamba twirorera ikintu ciza cyo gushima basangwe ikaze. Okay, birumvikana none bita Viviatel Endwane Kingi ariko by the way ndi kumwe na mugenzanje wundi nawe nyene tugiye kuba tunabana Pacifique Karugira nawe ndakuramutse ndaguhanikaze nizera ko umeze neza ari muhonda mare. Olivier reka nakuramutse ndamutsa Vivi ndamutsa akunze so hatumviriza kuri ubwo rero je nkunda marembe kabisa ndashima Imana kuri ivyo. Okay ko namamvuga imisi yose kenshi Imana igwaye ubuzima gahema ugasanga ugiye ukazi wamukoreka imisi yose ko mu gatondo. Okay. Uri muzima nkunda marembe uteza kuzivuga. Gasha ko si vyabose kabisa ko muri jondazi harabagwaye harabasandavye kuri ubwo rero jitse ngaha amahoro ndashima uhoraho. Okay, birumvikana none Pacifique uwo bita isi ni vya Iranze Celestinho kuri no musini turi kumwe ubona ko amagara mukitse ariko nizere ko vuba cyane agiye kuba anagaruka tunamuha misuka herereye ubona ko twara kamuciye ko bibaho ibihe vyiza bibaho nibihe bibi biba tuca tugira ko turamutse abagenzi bacu Momo Hapuga na Tony. Okay, ku masana bameze neza kumwe na Nisa Wafujo ivi na hivi kokora amasana bameze neza ushaka kuba nabona abo masana bameze neza usimbire ku mbuga ngurukanabumenyi twifashije arimo Facebook, Instagram, YouTube ndetse na Twitter wandike ko Black Media ubundi ubone byinshi bigiye bitandukanye ukaba kubonagira like, share ndetse na comment ubundi tukabana neza impundu amarimbe kumbure tukanyisase twinjire mu kidonido gikiganiro cyacu cyo kuno munsi. Birumvikana ko twamaze kuba tunagaruka neza cyane n'urukino rw'ikirarane ku munsi w'ejo IPR journée yindwi ekipe ya Crystal Palace amasoko yandi na ekipe ya Manchester United. Ekipe kuri munsi imeze neza ndavuga ekipe ya Manchester United dugaragaje ko bunara bazimwe mu nkino zimaze kuba zinabahuza dufatiye ku nkino zigera kuri 58 ziheruka. Ekipe ya Crystal Palace bamaze kuba banatsinda ekipe ya Manchester United inkino zigera ku 10 ndetse n'inkino zigera kuri 12 draw cyangwa bamaze kuba bananganya inkino 36 ekipe ya Manchester United bamaze kuba banatsinda ekipe ya Crystal Palace. Byumvikana neza ko ekipe ya Manchester United kuri no munsi bari hejuru ya ekipe ya Crystal Palace ndetse ugaragaje ko bunaraba ekipe ya Manchester United kuri bahagaze kuri no munsi yubita Erik ten Hag bamaze kuba banigarukanira icyizere mbere wanashaka no mu migwi ine myiza ya mbere bano barimwo inyuma yuko bahejeje kuba banasora kimwe mu biraya biboze ndavuga bita Cristiano Ronaldo agiye kuba nasohoka bamwe mu basore bari novuga baranigiwe mu menje ku ruhande rwa ekipe ya Manchester United ndavuga bita Marcus Rashford kuri no munsi ari panga panguwa muri effective y'uwo bita Erik ten Hag mu nkino zigera ku ndwi amaze kuba nakina ibitsindo bigera ku 8 amaze kuba natsinda vyumvikana ko ari bimwe bintu bimeze neza ko bita Marcus Rashford imwe muri parcours imeze neza bino vyereka ko binakorwa n'uwo bita Cristiano Ronaldo Santos Aveiro yabikoze akiri umusore mu mwaka wa 2008 nta wundi yari bwabikore bano basore bagera kuri babiri. Birumvikana neza pasi Crystal Palace Manchester United amasoko yandi ku munsi w'ejo bazoba bari gihe cy'isaha 4 mu masaha y'Ibujumbura mu Burundi. Uvuze neza Olivier ni Crystal Palace ikimanza cya 12 Manchester United iri mu kibanza cya gatatu ihagazemo neza ibintu abantu benshi batizira ko byoba muri miss. Okay, bivaye n'ukuntu batanguye higano bari mu bibanza bya 16 watubijya Man U ni icinge umwaka haba Champions League ha Europa League Conference League ntizo birimo mugabo ukuntu byagiye birahinduka bivuze neza je nanavyemeza n'abantu bamwe bamwe ngo cyari kiboze cyari mu bindi oya cyarimo mugabo cyo kwanza n'ibintu byari bimeze ko mvuze kiraye kiboze be strong gato imbere yo kuvuga kwijambo nanonge mvuze kiraye kiboze kubera abo bita Cristiano Ronaldo yaze yatanguye kuba nazana polemique muri vestiaire y'ino nzu ya ekipe ya Manchester United. Yaze yatanguye kuba naje mu binyamakuru avuga yamuhe avuga amwe mu mabanga y'ijya nzu hako pasi hano gusa Olivier saguce bwatoya mu nyuma harageze Ten Hag aza kumushira hehe amashaka gatebe kabasubiriye. Okay, mose dusanga niyare
yinjira yareka wasanga ari yaranire usanga acamushiramwo meta 87 za 80 gushikamo Cristiano Ronaldo match iyo ya 70 wabonye ko match ni yaheze yashavuye ati gerugere chauffement no musinda kwinjiza acha heba chauffement agenda asohoka mugabo twasanze Man U yinjiye wasanga rimwe level yagira kanko kwivata genda kuze ndakomenga muri mugwi wasanga nabo nyine n'abakinyi siho bari matasiyo bari mugabo mu nyuma bashfatira ritme ati yabaho yareka reka dufata ritme nka twebwe nk'abantu dukira professionalism Cristiano Ronaldo cyane gusa namwankira nuko igagishika Bruno Fernandes yatera penalty Marco Rashford yatera makufra mugabo banze gushika byose aravyikwegirako uravyumva ashaja ko adaravyikusha na rimwe bati bijya rero yamaze sene yandi usanga mu nyuma usanga coach yari henze Ten Hag ijya ngurane yayisanze mu mugwi ko Ten Hag yaje mu nyuma ujya mu coach amaze gutanga amaze kubata Genesis saison mushe muri mumenyereza asanga aho Man yari iri nibwo rugero yarigezeko basanga bakina kuri mukinyi uba mukinyi umwe kubwo ramaze kuvana ko mbace bihinduka ko kumashishika ku munani amaze gukina Man maze gukina Cristiano yavuye nta zose maze gutsinda maze kunganya rimwe kubwo rero jewe Man irimo performance irimo na Crystal Palace ubunya ntobahuriye uri kurabira abana ntaho bahuriye Imani uri kurabira ubugwego ugeze ku urashimishije nta muntu numwe adashobora kwibwira bravo turabe kwanza Olivier karavuga ngo ngwiza rya Cristiano Ronaldo muri Man cyo bari cyakira yaki cyari kiboze twibukanye turabe kwanza Cristiano mu Ronaldo mu kuza muri Manchester United byangenze gute nibandi bari bamushaka eske ni Man yari ifise visibility yo kuvuga ati tuzanye umukinyi d'abord izina turabe na Man igihe ibihe yari irimo tuzanye izina iri naryo nibaze yuko jewe kandi nkuko bagiye barabivuga si wa mukinyi bari bazanye ngo aze kubafasha ahubwo bari bazanye rya zina rije kubagirira publicity kuko barabivuga ryari publicity ya visibility yo kuvuga ati ni Cristiano aje muri Man U rya zina twabonye imigwi yaciyemo za Real de Madrid ya Champions League zitatu ku mugongo hari yavise ni haza muri Man turazi yavuye muri Man agenda muri agenda direct muri Real kiyagiye yarahiye ari mwana muto agishushe yarashushe vyakoze nta muntu umwe atabibona nta muntu atabizi rero igaruka giwe nibaze yuko kandi nibaki yuko ni na Ten Hag wewe ni bya bindi bakuzanira ku mukinyi nibaze yuko atari muri na effective yiwiwe kuko baravuga ati twe turakuzaniye umukinyi ni ryazina tuje kudandaza ni ryazina tuje kudandaza naguciriyemo ariko Man Cristiano yasanze Man iri muri Europa League muri Europa League Ten Hag je mugiye yavuze bwa mbere tubijya rero jewe ndaje kubakira kubakinyi bakiri bato kandi asanga n'uburongozi bwa Man ntibumwemerera ati bijya rero gerageze wakire kuri ryazina twamuzanye kugira akize umugwi uje muri Champions League tunyotewe bira zero bira flop usanga nabo nyine aba president bari beshi hakanya abana Ten Hag akivuga ko agiye kuza muri Man byavuze ko ijambo yataye kuvuga ati ngiye muri effective yanje Cristiano Ronaldo naho nkeneye nawe nzokoresha biba bitanguye kuzana iki uwo bita Erik ten Hag nyuma yo kwiyunga na equipe ya Manchester United avuye muri equipe ya Ajax Amsterdam ubundi uri umugabo akiza yari mu bisanzwe yari uwo kubakira kuri Cristiano Ronaldo ariko bivanye mu nyuma n'ukuntu amaze kuba arashika muri equipe ukuntu yasanze ibintu bimeze biraba ngombwa yuko anavuga yuko umusore vyuba vyiza nasose mbere wanashaka equipe ya Manchester United ubona ko nisoka giwe haba yahisite navuga ko bita Erik ten Hag mbere wanashaka runo rukino sinoreka kuba navuga yuko ari urukino ruza kuba rukomeye ni ku munsi weje ari kugaragaje kubona arabazimwe mu nkino ziheruka kuba zinabahuza United novuga ngo ntiyoroherwa cyane kugaragaje kubona araba rumwe mu rukino ruheruka kuba runabahuza United bararutsinze ni mu mwaka uheze ari mu kwezi kwindwi igereko rya 19 bitatu kuri kimwe ndetse mu mwaka wonyene urukino rw'ibanze kuko urukino United batsinze rwa rukino rwo gusubiriza urukino rw'ibanze Crystal bo bari barutsinze bari mu hiri gitsindo kimwe ku busa hari mu kwezi kwa gatanu mu mwaka uheze mu girundi rukino ruheruka naho ucuraba format twere bari bafise ucuraba ibihe bari bari mwese ibihe bari mu ubundi nico gihe nico nivyo bihe bari mu ico gihe mu mwaka uheze nyene equipe ya Crystal nari imeje kubanda bivuga yuko batsinze kimwe ku busa
mu mwaka wa 2021 United muhira Old Trafford batsinze kimwe ku busa ekipe ya Crystal mu gihe ekipe ya Crystal bo muhira hari mu kwezi kwa gatatu mwaka wa 2021 banganije ubusa ku bundi ekipe ya Crystal Palace bari muhira mu gihe United bobo mu mwaka wa 2020 batakarije muhira Old Trafford batsinze ekipe ya Crystal 3-1 bigaragara neza ko urumva ko mu nkino zitanu zibiri Crystal zibiri na Manu zibiri banganya rimwe urumva ko bahuye kuri utsindane kiba ari kibazo ugiye kuraba n'ubu kumwene bahagaze kuri classement urabona ko Manu imbere umwanya wa kane n'amanota 38 wo yoyo iziganya ibitsindo 8 Crystal Palace nayo hari ku mwanya wa 12 yishuzwa n'amanota 22 ikishuzwa n'ibitsindo 9 ucuraba rero mu ico gihe ukacuraba na cyane mu ataka Marcus Rashford ubona kirarukino adashobora kuva mu rukino adatsinze n'ibiri buri igitsindo kimwe ucuraba na Anthony hari yaje bagafatikanya hariya n'ubusatirizi bameze neza ucuraba rero ukacuraba na Crystal Palace iri kirakina ayimigwi biri ko berahuru kumwe n'ibimeze amahirwe menshi nje ndabona yuko dushobora kuba ya Manu bishobora kuza imigatsinda ikaba incuro ya gatatu itsinze Crystal Palace burya ekipe ya Crystal Palace kuri uno munsi kwiragendera cyane kuri bano basore b'abanyafrika ndavuga uwo bita Wilfried Zaha uwo bita Dukure gushira ko no musore w'umunyagana Jordan Ayew no ezebe ayeze and eze arapfa gapitike gakina kuri couloir yose nako nyine arako ariko kerkezerema byo zirafasha Crystal Palace nishwagiye ko na Vieira ajye mumenyereza abishoboye kuri ubwo rero nako ni equipe ifite squad yavose nka benshi nabirabura gusa mugenzanje Vivier yabivuze amahirwe ko ari menshi ku ruhande rwa equipe ya Manchester United kuko ugerageje kubunara bibihe equipe ya Manchester United barimwo kuri uno munsi muri EPL kuza nyuma y'igihusi cari caciye muri no equipe ukaza ugafata risk yo kwicarika bamwe mu bakinyi bakomeye uwo bita Richo ugafata risk ukamwicara kuri Ten Hag ukicarika no ukaza ugahakanya kano gasore gaca kuri gatatu kano gasore ka Marasi ya time Cristiano Ronaldo ugafata risk ukavuga ati sohoka kuranyumva ukaza ariko kuno munsi equipe ya United hagati nako muri defense centrale kuri 4-5 uko bita Rafa Varane nyuma yo kwingwa nino equipe habona kano gasore kagufi yuno ninde umusore mugufa kina Martinez equipe imeze neza bazana Casemiro ubona ko izagiye Casemiro muri equipe ya Manchester United uburongozi bwa equipe ya Manchester nako ya Real Madrid umuriro uri kuraka isohoka rya Casemiro batari barihurije ko ubona ko equipe ya United bobo afise ba Fred hagati bafise abasore bakomeye ku busatirizi uwo bita Marcus Rashford ameze neza ari kumwe n'uwo bita Martial kuri no munsi nyuma yo kuva mu ntizanyo equipe imeze neza equipe barahiye equipe ya Crystal Palace ku munsi w'ejo biraboneka ko amakuru ari makeya cyane bivanye na effective y'uko bita Ten Hag bagiye ko banahura ku munsi w'ejo je tuvuga so wait and see kuko Premier League nta mwana abarimwo uko udaheze ngahanya ikaba ari kibazo kabisa ubona bugenda bihundagurika bivanye n'imigwi uko hariya ni Crystal Palace ivuga twabiciye ku mateka agira afise amaze guhura incuro zirenga 5 ubona yuko Crystal Palace imaze kubatsinda bakabiri kabiri banganya rero ni ikintu cyo kuvuga ati Crystal Palace natwe naho reka twebe bwa bukeba ikintu kiryoshe muri Premier League ni bwa bukeba buhari ni rivalite vuga ati njewe naho uri mu kibanza cya karanje ndi mu kibanza cya 12 hariya je ndaza ndagukorera akazi hariya nkaza nkagutira rega kiyese n'ubukeba nibisagara Crystal Palace ni Londres Man U ni Manchester aha nako nyine akace kaza kujamo twatsinda ama equipe ya Londres ageze ngai wacu yatsinze watsinze aya makipe ya Londres ageze Manchester yaratsinze bice byose muri geographiquement byose birakonta rubwo mva ko kwa aruzora rukino nakurahiye mwana kwa nyina runo rukino abakunzi ba equipe ya Newcastle abakunzi ba equipe ya Manchester City abakunzi ba equipe ya Tottenham abakunzi ba equipe ya Arsenal bose bano baza kuba abafana ba equipe ya Crystal ku munsi we kugira bakorera umuti hari niba bashobora gutsindwa mugatakaza natwe hariya tuzoba tuduza kandi cya gikombe turiko turi kwako twese
tuba dufise ya mahirwe yo kubandanya twiga na cyane kuri equipe ya Newcastle kuri uno munsi ubona ko amanota arahanaha bararindiye n'imiburiburi nimba kino giporo cogaha kuko equipe ya United bagatahukana amanota muri runo rukino rw'ikirarane baza kuba banenurira equipe ya Newcastle United nabo kuri uno munsi bameze neza rero ni equipe ya United kuri uno munsi saba ko banabikora neza ntibishobore kuba binaba nk'ivyashikiye equipe ya Flambeau du Centre mu nkino z'ikirarane twamatwa kuvuga kuja kure Flambeau du Centre cha Chelsea na Fulham naba ncyari match y'ikirarane vyagenze gute barangiye Chelsea bari ajya ikintu kigoye bugi hajya match z'igiporo match z'ikirarane zamazigoye ko hari cyane ni Crystal Palace ivuga ati reka twakorera umuti ya migwi hari hama dutwahukana amanota 3 ku ruhande rwa Man nabo bashobore kubara amanota 3 ko hari bajya bafana bajya derby hari za Manchester za hari bafatana bazidukana niyo nkafata matre kuko urabona yuko ni bisagara birabe bitandukanye kugira ushike ufata tre avuga ati reka no tugende dushobore kuraba uru rukino tunabashigikira kuko hajya Crystal Palace nyadukorera affaire natwe tuba dufise cya cyizere birumvikana nuko n'urukino ku munsi weje w'ikirarane ni journée y'indwi ni equipe ya Crystal Palace bazaba bakiye equipe ya Manchester United birumvikana neza ko imigwi imeze neza Arsenal equipe ya Manchester City Newcastle Manchester United iyo ni imwe mu migwi iri mu bibanza bine vya mbere mu migwi iri mu bibanza vya nyuma hariyo equipe za Wolverhampton harimo equipe za Nottingham equipe zimeze nabi birumvikana mukanye sase tuzana mu makuru ariko ravugwa inyuma y'ibibwi kigano ni Bingo Sport birumvikana kwisamiriza ari Blackfm 94 n'ibice Ego, Blackfm imana tuzani izani amateka menshi izani n'imishi n'imigisha myinshi tuteze Blackfm wa mfityo duzakariro Blackfm duzakariro Blackfm wa mfityo yakutera abantu bose muze Blackfm ibintu byose muze Kenya makundi yose muze ingorane y'abarundi bose muzaga Blackfm wa mfityo kari gutenda tuzakariro Blackfm Bingo Sport 90 na kare n'ibice 9 twamaze kuba turinjira mu mwanya mwiza wa makuru ariko ravuga inyuma y'ibibuga ariko by the way doje kuba tunaronka umwe mu bashitsi bameze neza mwakunze mwamenye ijya nino reka tumuramutse twongera tumuhanikaze musaza tukuramutse twongera tuguhanikaze ubona ko tayari yamaze kuba anishikira mu bwambi bwa 94 n'ibice 9 turaza kuba tunabaha n'umurongo wa telefone mu twakure umwe mu bantu mwamenye ijya nino hagiye atandukanye kumbure tumuramutse twongera tumuhanikaze musaza tukuramutse tuguhanikaze mu bwambi bwa 94 n'ibice 9 ndashimye cyane abakunzi ba radio Blackfm Blackfm 94 ndabashimye cyane Blackfm muraje kuniwa gateka radio yacu tuziteze imbere no mu makungu n'abarundi bose bari mu makungu ariko rino jwi muri nonsamirizi ni nayo ya mbere ijwi ni ryande abariko baratwumviriza ijwi ni ryande barifuza kumenya umutumire umushitsi witeka twarose wari nani tuko tunawongea je twa Nyonzima alias TAMBWE umufana wa basketball mfityo akariro TAMBWE nomwe mu bantu batrendinze ijya nino na cyane mu mafoto ugaragara mu mafoto amwe y'abantu bibihangange ubone kuri nyuma ifoto wayivumbye TAMBWE icyo cyiyumviro caje gute ikintu cyo kuvumba amafoto yewe ndabishime cyane gushika ni umwana ndatanguye kugenda mu mapicha y'abantu abantu bose tutambo nukubera iki wogenda ku picha y'umuntu ushakonona ipicha y'umuntu umuntu ari kumwe n'umuryango wiwe
usanze tambo arimo ushaka konona amapicha nibiki baya jona bagiti musabe ikigo ikigongo kwili ni kazi kanji umusuma kugenda kwiba arasaba ati man umfasha nisoke mu nzu y'abandi naje ukuntu ndagiye kwiba picha ni inyuma y'umukuru w'igihugu abantu bose batangaye tambo yasise guto kumukuru w'igihugu inyuma eti umusuma kugenda kwiba nuko ameze ati mana mfasha nisoke mu nzu y'abandi naje urabona ma Facebook ma YouTube tambo ari ndani mu bice y'umuntu muri akeza nete baje kupost itambo yasise gute munani ya president urumva rero ni nk'umwuga ubuho batubwira nk'umwuga kuko wabitanguye ukiri muto umva ko warabikuriyemo kabisa mva ko ibintu batanguye kera bitanguye kera ikindi kintu twatanguye iyo picha tukume na choro tukume na choro ti ashaka tugwane kubera ndagiye konona ipicha yiyo sasa tambo turagwana mina mugira choro uri umugenzi twabanye nga omusiti yo mukwijya ureke nagiye umuntu kuvumba ipicha nibisanzwe eti oya ushaka kutonona ipicha yiyo anje tukume n'umuntu turafise imigambi yukurunkiya wundi muntu ubasanze tambo mu picha ya nikubera iki mbwa bya choro mbabarire ndagusaba ikigo nuko bigenze choro yaje kubitahura mu nyuma y'Itambo wowe twabanye nga muri quartier yacu yo kuyijabe omusiti yo ikintu cyose tureke tuteze imbere ubustari wacu Tambwe tukiri ngaho nyene ndakubaza ikibazo niryo ryambere ushitse muri no samirize Blackfm 94 n'ibici 9 ku ruhande rwawe wahabonye gute wakiwe gute muri buno bwame bw'insamirize jewe ndabashimiye cyane ndabashimiye n'umunsi wa mbere ndazisenga mwaje kunifata neza ndasanze iradio ni radio iteka cyane omfiti n'abarundi bose muze ibibazo byose mushaka muze kwiteka radio yiteka Blackfm isobanutse kabisa ino ni nyamiji ni ibintu bya soin bitu bya propre kabisa ego no tubafuze muze no gutera basket niyo twamabuye tuza gusa ngo utatubona muze ego Tambwe tuje mu by'inkino watanguye kuba umufana ryari jewe ndatanguye kuba umufana kubera muri ka 98 ariya kwijabe tuko tugenda kuraba basket ariya kuri pesera ariya kuri derko atwa kuri derko kera era tuko tugiye kuraba jewe ni mufana kuva kera pano mufana yabigize umwuga jo apana bayabafana bazi kubera marongo jo ni mufana wa basket mu maraso yangu nakunda umugwi basketball ushika Jose mufana wanga mu Burundi gusa jo mufana mu makungu anu wose basketball zogenda zoba japana equipe y'urunani gusa ibe New Star Dinamo Kerne indi ma equipe yose ni ikintu zoba ndagiye kuserukiya igihugu cyacu ki Burundi gaserukiye na basketball mu gihugu cyacu ki Burundi ndashaka tuteze imbere basketball jo ni mufana wa basketball cyane mu maraso après abavye banji ni basketball muri leta zunze ubumwe za Amerika hari umupira w'amaboko basketball wo ku rwego rwo hejuru ukurikirana hano mu gihugu cy'u Burundi canke n'inyuma y'igihugu urakurikirana urukino rw'umupira w'amaboko basketball je ndakurikiye kuva muri Europe yose kuva je turabona muri Etats-Unis ukuntu biko barakina natwe se njubu turashaka mu gihugu cyacu ki Burundi ni abana bacu nabo bakina nuko twagiye muri Tanzania bavuze ati abarundi barazi basket nuko akamaro yuko abantu bose mu makungu babone ati abarundi nuko natwese turi imbere muri basketball nuko turashima na federation yacu apoti iko ateza imbere basket yacu
Imana umugisha okay azani ten inguvu kwinjira ya 2023 okay tugende tukine nindi imigwi hanze turabe ukuntu abarundi tuzi basket mu gihugu cyacu cy'u Burundi n'abajournaliste bacu nuko namwewe Imana ibamugisha muteze imbere amaradio yacu muteze Tambwe mu kumenyekana twaramumenye mu binyamakuru bitandukanye mu mateleviziyo atandukanye turamubona no mu ndirimbo zigiye zitandukanye niho twamenye Tambwe wariwe Tambwe inyuma watubwiye uko ukunda basketball cyane cyane uri umufana wabigize umwuga w'urunani inyuma yo gukunda basketball muri football nawe nta wundi mugwi w'ubukunda yo mugwi ndakunda après umugwi sport ndakunda Real Madrid ku mugabane wa Burayi Buraya ndakunda Real Madrid ukuntu yo basket football ndakunda cyane ndakunda Real Madrid abana b'Imana munyarse tugende ariko mwerutse kuba munanyerera bushize ku munsi w'Imana munatsindwa na equipe FC Barcelone defete wayakiriye gute ku ruhande rwa equipe ya Real Madrid defete najyo nabiyakira nuko kubera ndakunda sport nuko meze yuko umusi ni je undi ejo nuyu nuko bigenda je nabiyakira neza kubera ndakunda sport mu Burundi naho nuhe mu gukunda umupira w'amaguru mu Burundi umuguyo w'amaguru mu Burundi Niegre noir nduri imbere tongere gute the fight ndayikunda Grenoir ni home sweet home Grenoir noir kongera akariro mu football yongera akariro ariko none wewe ko ubaye mu gisagara ca Bujumbura iminsi myinshi kubera iki udakunda imwe mu migwi yo mu gisagara ca Bujumbura yo mu muji ugakunda equipe yo mu gihugu hagati mu gihano mu gihugu cyacu cy'u Burundi na cyane cyane mu gisagara ca Bujumbura umaze igihe kinini hari imigwi ariko no wifane ndavuga equipe nka za Interstar equipe za Buja City za Vitalo zose ziri hano mu gisagara kumubaza ico kibazo bugira n'inzu ukaza kumbwira Vitalo equipe ya mbere nga mu gihugu cyacu cy'u Burundi ndaje kukunda Vitalo ya kera equipe ni yatureze ni Vitalo turi bana tugiye kuraba match ariko kuri stade tukaduye bakatubita kuraba bakina Jumamosi indele bakina indele baime kitenge nuko problème ni myaka bisabitwa bayawunde bakocha birumvikana kumbure tukugura umurongo wa telefone kushaka kuba navugisha iyo bita Tambwe mwaharamo mubona kumbuga ngurukana bumenyi mu masana magiye atandukanye kuri uno munsi 94 n'ibice 9 yahishikiye twamubazaniye uduhamagara kuri 65 ushobora kuba unandika ubutumwa ari kibazo cyangwa kubaza Tambwe ushaka kuvugana ushobora kubona duhamagara birumvikana ari kuri 94 n'ibice 9 Blackfm saza yaje hano nta mpamvu reka je namwe bazi kibazo muri basket ariko wa mbere yamaze kuba naza tubanze tunamusimbane ku murongo wa telefone Blackfm alo neza tunaongea na nani? Ni Jonas Jonas mfiti omu akariro ndiko ndaduza akariro umeze neza meze neza Tambwe genda zubanze kandi wewe uranzi ni Jonas mapenzi asiatike ari ku restaurant ya Rojo okay urakoze cyane Imana ugumugisha mon frère uri umufana wanjye Arojo harakabazo ushaka kumubaza Tambwe Jonas mapenzi harakabazo ushaka kubaza bita Tambwe yego jana karabaza akabazo kamwe gusa okay kubera iki akona kukumva ifoto cyane habe kora foto ziwiwe reka kwishure okay urakoze cyane umbaze neza umusuma kugenda kwiba mu rupango y'umuntu avuze ati mana mfasha nisoke mu nzu y'abandi nuko nayo ni mu wanje Imana yafajije kumenyekana kwisi yose kuba star kwisi yose kubera amapicha y'abantu kwinjira nuko byamfajije cyane nuko ndiko nakora
ndakora mu bintu byinshi makomedi ubu muzobona amakomedi menshi niko ndashaka gusohora tuzaje tubibona tusimba nono ku murongo wa telefone Blackfm alo umeze neza nshagiriza imana kabisa tuvugana nande na Pedri Pedri Gonzalez ndi kumwe n'uwo bita TAMBWE muri Suza 94 n'ibice umwe mu bantu mwamenye ijya nino avumba amafoto kuri ro munsi yaje mu bwami bwa 94 n'ibice akabazo ushobora kubura mu baza akabazo nyene kuba ndamubaza ntako kwe gusa nyene nashanda ndabashimiye nanje ninga ku portail wanyu rero nga kuri Blackfm tugushimire cyane asante arako mubanyi wacu ngaho ubona uri tubandanya amakuru avuga nyuma y'ibibugu ubona yuko Raheem Sterling ubona uko yagarutse mu minyerezo kwa Chelsea hari Raheem Sterling ni umusore wa kera wa equipe ya Manchester City kuri no munsi uwo bita Graham Potter ku ruhande rw'ubusatirizi na equipe yiwe ya Chelsea ni inkuru imeze neza ni inkuru y'umunezero ko bita Graham Potter kumva ko bita Raheem Sterling cyo kubona garuka ni mu gihe ino equipe ya Chelsea bobo muri infirmerie bobo bitameze neza kuko kuri no munsi ni infirmerie novuga ngo yuzuye harimo abakinyi benshi badahari ku ruhande rw'inyuma abitwa ba Wesley Fofana abitwa ba Reece James abitwa ba Ruben Loftus-Cheek kuno musage kubana soka equipe ya Chelsea ariko nakandi gakuru kameze neza ku ruhande rw'ubusatirizi kubona ko bita Raheem Sterling cyo kuba nagaruka mu nyemenyerezi meze neza ngira hari ico azoza gufasha umugwa wa Chelsea ubona haje umeze na kadusimba no ku murongo wa telefone Blackfm alo meze neza turavugana nanda duhamagaye ari Vincent Mwijabe wo bita TAMBWE twamukuzaniye akabaza ku musaza aro salama tunashukuru Mungu ndugu yangu vipi yake safi mshabeba sana TAMBWE kuya tunakutaka tena hakuna tatizo karibu tena mimi nipo lakini TAMBWE acha wizi kampicha hakuna tatizo kila kitu kuna kazi yake ni muda kazi yake ndio kazi yangu hii nasema kama uko mzao mapicha kwetu kuya uibebi hata hapa kuvumba ile sio kazi yangu nasema kama uko mzao mapicha biko tofauti hivyo biko tofauti na vile biko tofauti shukrani asante sana okay merci